„Der Sascha werd wieder gsund, vor dass er auf Afrika owwefliegt, und regelt nu a ausgfallene Lieferung und an Streit mit seiner Tochter. Und d Landweiber sammeln a alts Graffe für sei neiche Schuh.“ D Annalena und d Fanny werrn wieder gut miteinander. Derer sei preißische Tochter hat Boin, dass noch em Stiefvater aa nu d Ururi foliert und tut des ganz Haus mit einem Desinfektionsmittel vollspritzen. Auf des auffe lassen s an Gregor übers Netz mit ihrer reden. Lansing kriegt an neichen Schandi, und des is a rechter fauler Hund. Und des gfallt an Hummerl und die andern Lansinger net extra gut. D Annalena mag net beim Mike übernachten und er meint, des waret wegen sein Buam. Es is aber, weil in dem Dobebett schon an Mike sei Ex gschlafen hat. Drum kaufen se sich a neichs und sie baut's auf und macht mit ihrem aus, dass bei ihrem einzieht. Der Flori, Zara und ihrne Spezin fressen dem Pfarrer sei Kuche lar. Und drum müssen s allesamt miteinander ausmachen, dass im Eiskasten keins mehr in an andern sei Fach einiglangt. Der Pfarrer selm halt aber des net durch. Und schließlich kochen s wieder miteinander und durcheinander. Auf d Letzt taucht aa nu der Trixi sei Mutter beim Pfarrer auf.